Tiprasa amchaio go tabuk phano tir jua thonglai kaklaya kho tabuk phaino omahai tongmung sungsano sokluknai nukhungno sbainai abahai tongmung chamung rok Tiprasani amchaio go nukjagui tongkho bufraba omahai tongmung sitara rok kaklai sinai omahaino kaisa mangpli kasai peka Sri Rampur ro kaisa Tiprasarani mondir a jaga matai rajagui tongmani jaga tei baisao Zandi Munda che khela thungjagui tongo eba khab mo thungjagui tongo je jaga Puja eba khaba Mela o jaga jesa phano Zandi Munda tongnai tamongoi omahai Zandi Munda je nukhungno nosto khainai eba khaba sukluknai omahai rono borokno kasaroi nai omahai ke muthungri ton Zandi Munda muthungyawi bo o Mela eba khaba Puja khaimano phiaba Zandi Munda thumani bisingti se tabok Mela eba khaba Puja ro rajagui tongo Tiprasa amchaio go ake naina je omang pleno bo Tiprasari ni kaisa Puja rajagui tongo tei baisa diki Zandi Munda khela thungai tongmani Munda dito na তুমি দিছে হতন काला को ना ना ang kaya ba na na jani ai chi thong ka uske ko chi rata kala kala দুই তিনবার আরে আইতে ইয়া কই কোতে মাঝে পাট উঠি কিটা ইয়া ওদরা আস পুরা ফ্লুটি মাসে জামা Munda kala kala no একশো আতে একটা দাম সাথে খায় দাম একটা ডাক্তার আমাকে আর সামান না বইলে 10 হাজার কি যে 500 টাকা লাগবে এই পাশে থাকতো না মুন্ডা ফ্যামিলি তো সিকিউরিটি কার্ড চেক মামা নেগালি তো না 250 টাকা 250